Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv coj peb mus saib tus ntoo uas tub sab muab ntov no na. Hnub no yog ib hnub ntshav kub kawg nkaus thiab. Hnub no yog ib hnub ntshav kub tau zoo nkauj tshaj plaws na. Lawv muab tsob ntoo ntov ntov ces tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis tau muag khoom li, tsis tau muag khoom ntau kev ntawm lawm ces lawv kuj chim chim siab thiab. Lawv kuj chim chim siab thiab ces kuv coj peb mus saib saib lawv muab ntov lawm. Qhov no ces niam txiv kwv tij neej tsa lawv yeej muag khoom tau ntev lawm lawm na, lawv tau kev lag kev luam ces lawv yeej nyob ntu kev no xwb. Leej twg siab phem siab tsis zoo muab tsob ntoo ntawd ntov lawm. Cov kiam loos tub tas npluaj ntawd lawv kuj nug nug hais tias leej twg ntov saib puas paub leej twg ntov na. Lawv kuj nug nug thiab na, yog hnub twg lawv tuaj txiav tawm thiab los sis tuaj muab kaw ces lawv yuav ntes tus ntawd no na. Tus twg tuaj txiav tawm thiab tuaj kaw ces yeej yog tus ntawd no na, lawv muab nws ntes no na. Peb ua tib neeg nyob ces peb tsum xyaum zoo xwb yom. Peb tsis txhob mus ua dog ua dig, txhob mus siab phem ua ub li no. Tsob nram no ntag na, tsob kuv hais tsob no ntag na. Qhov no ces yeej ntshav kub kawg nkaus lawm, ntshav kub tiag tiag li lawm tsob no ntag na. Tsob kuv tias lawv muab ntov tsob no ntag. Tus tib neeg tias tseem tau muab tsob ntoo ntov lawm thiab. Tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv tuaj muag khoom yam no tau ob peb xyoos no los, ntshe leej twg siab phem hais tias lawv yeej tuaj nyob no na, yeej tuaj muag khoom tej no, tej no txhua txhua xyoo li. Tab sis leej twg siab tsis zoo, ntshav kub kawg thiab. Lawv kuj nyob sab tim no thiab xwb tab sis mas tim no tsis muaj ntxoov ntxoo li. Ces tsis muaj ntxoov li na. Lawv muab tsob ntoo no ntov lawm ces no ntshav kub kawg nkaus li. Kuv coj peb mus saib qhov es tus ntoo vau mus lawm hauv. Nws ya hauv kwj deg hauv na, cov phooj ywg na, nws ya ua hauv lawm. Yog hnub twg leej twg tuaj txhij tawm thiab leej twg tuaj kaw ua tsev los sis kaw muag tej ub no ces lawv muab tus ntawd ntes na, yeej yog tus ntawd no na. Lawv tseem muab tsob ntoo ntov ces tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ces lawv tsis muaj chaw nyob li na. Ntov pem no los ya deb kawg os, ya li muaj 10 mev tej na, ya deb tshaj plaws li, ya deb tiag tiag lauj. Lawv kuj nyuaj nyuaj siab thiab, lawv kuj chim chim siab thiab na. Tsob no yog tsob ntoo nws ntxoov tau ntoo ntau tshaj plaws na, tsob no yog ib tsob ntseej na, cov lis no zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tiag tiag li. Cov lis no mas zoo nkauj tiag tiag. Cov lis no mas haib li haib. Ntshav kub tshaj plaws hnub no na. Hnub no yog ib hnub ntshav kub tiag tiag li. Ces kuv coj peb los sib ntsib no xwb na tsoom phooj ywg na. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.